það er talað núna að það hægja á efnahagsbatanum, það sé að hægja á efnahagslífinu. Fólk sé búið með sína hérna, sín sparnað og nú sé sko samdráttur í gangi. Menn er að leita ýmissa leiða. Ertu til þeim sammála því að selja hluti í Landsvirkjun til hérna lífeyrissjóða? Nei, ég er ekki sammála því og fyrir því eru nokkrar ástæður. Einaðum er svo að ég er ekki hlyntur þeirri stefnu sem menn hafa verið að færa sig í með Landsvirkjun, að hún sé bara í því að reyna að framleiða eins mikla peninga og mögulegt er fyrir ríkið í jarðgreiðslur. Það sem ég á við er að þegar að við stjórn Landsvirkjunar held ég menn verða að líta á heildarmyndina og nýta Landsvirkjun á þann hátt að hún gagnist samfélaginu til langstíma litið. Mm. Og hvað er ég að meina með því? Jú, til dæmis þegar að kemur að atvinnu uppbyggingu að því að íta undir fjárfestingu að menn taki þá með í reikningin langtíma áhrifuna slíku og taki afstöðu til verkefni út frá því. Ekki bara reyna að hámarka hagnaðin ár frá ári. Aha, nýta Landsvirkjun á samfélagslegt gildi. Hún hefur samfélagslegt gildi. Hún hefur samfélagslegt gildi. En það sem að ég á við með því er að þetta fer saman. Ef menn líta á Landsvirkjun þannig að hún hafi samfélagslegt gildi og stjórninni í samræmi við það, þá verður líka ávinningurinn, efnahagslegur ávinningur fyrir samfélagið meiri til lengri tíma litið. Þú menur að hún eigi ekki bara að hafa gróða sjónarmið að leiða ljósa í. En þú ert mótallið því að selja þetta til lífeyrissjóðanna til að segja þetta greiða niður skuldir ríkisins. Já, hins vegar er þetta hugsanlegt að það þurfi að ráðast í verkefni þar sem að leita verði verkefna fjármögnunar. Mm. Einstök verkefni verði fjármögnu til dæmis af lífeyrissjóðanum að einhverju leiti. Og það ætti að vera ávinningur af því fyrir alla. Munið þið keyra áfram virkjanir þegar þið komist í ríkisstjórn og þið komist í ríkisstjórn og stórframkvæmdir? Já, eingöngu, að sjálfsögðu eingöngu virkjanir sem að ganga ekki það mikið á umhverfisgæði að það sé teljist verulegur skaði. Auðvitað hafa allar framkvæmdir einhver áhrif á umhverfið. En nú er mikið rætt um hlýnun jarðarinnar og en hættulega útblástur af kola og olíubrennslu, gasbrennslu. Þannig að ef að menn ætla að vera sjálfum sér samkvæmir í umhverfisvernd, þá verða þeir að nýta þau tækifæri sem eru til þess að framleiða endurvinnanlega orku. Ég held að það sé óhætt að segja að Ísland sé umhverfisvænasta land í heimi. Við framleiðum 99% af okkar orku á endurnýjanlegan hátt og brennum mjög litlu af eldsneiti og kolum. Svoleiðis að þegar maður setur þetta svona í samhengi þá er þessi umræða um það að Íslendingar eða íslensk stjórnvöld sé einhvers konar umhverfisnýðingar mjög undarleg þegar að menni af 200 ríkjum eru það umhverfisvænasta og framleiða mest alla orku landsins á umhverfisvænan hátt. En þið viljið virkja meira og fyrir stóriðju líka? Já, það eru stóriðju verkefni sem að bíða.